Komið þið sæl. Í þessu myndbandi langar mig að ræða við ykkur peð og peðastöður. Franski 18. aldar skákmeistarinn Philidor sagði að peðin væru sál skákarinnar. Hann hafði mikið til sín máls þar, því með þessu átti hann við að peðin búa til landslag tálbórsins. Staða peðana segir til hvar best fyrir okkur að sækja og hvar við þurfum að verjast. Kíkjum fyrst á peðastöðuna hérna fyrir framan okkur og hér sjáum við peðastöðu sem getur komið upp úr mörgum mismunandi byrjunum og reyndir skákmeistarar munu strax kannast við þessa peðastöðu því þetta er peðastaða sem getur komið upp úr drottningabragði sem er algeng byrjun. Við sjáum að það vantar peð á C-línuna hjá hvítum og það vantar peð á E-línuna hjá svörtum og þetta er svo algeng peðastaða, hún er stundum kölluð Karlsbad peðastaðan. Í svona peðastöðu eru nokkrar hugmyndir hvernig er best að tefla stöðuna. En staðan býður ekki upp á mjög marga möguleika, nokkra vissulega, en það er ekki bara hægt að gera hvað sem er. Það er þekkt að það eru nokkrar leiðir sem eru bestar hér. Og möguleika hvíts felast í því, annars vegar að sækja fram á drottningavængunum með þessum tveimur peðum, gegn þessum peðum svarts hér. Það er eitthvað sem myndi kallast minni hluta árás, þegar svona fá peð sækja gegn fleiri peðum. Og hugmynd hvíts með þessari framrás hér er að búa til veikleika hjá svörtum hérna á C6. Önnur leið fyrir hvítan er að reyna að sækja fram á miðborðinu, reyna að leika peðinu á E4 og hann getur undirbúið það með að leika F3 fyrst og svo E4 til þess að hann tökum á miðborðinu. Svartur eftir á móti hann getur sótt hérna á kóngsvagnum til dæmis með að leika F-peðinu sínu fram og framkalla einhverja veikleika á hvítum eða sækja fram með mönnunum sínum á kóngsvagnum eða jafnvel að reyna að sækja fram á miðborðinu með að leika B6 og C5. Þessar hugmyndir gilda í þessari peðastöðu og það eru ólíkar hugmyndir sem gilda í mismunandi peðastöðum. Við skulum kíkja á fleiri dæmi um þetta. Við sjáum næst peðastöðu sem er mjög lokuð og ef þið eru vönið að tefla, eru þið reyndir skákmenn þá þekkið þið strax þessa peðastöðu. Þetta er peðastöða sem kemur upp úr franskri vörn og við sjáum að miðborðið er alveg læst og það sem ég tek eftir strax í þessari peðastöðu er að staða peðana segir okkur svolítið hvar er best að sækja. Til dæmis væri mjög óhentugt fyrir hvítan að sækja hérna fram á drottningavængnum í þessari stöðu. Því að svartur er búinn að ná sér í meira rými þar. Og ég ætla að benda ykkur eina ágæta þumalputtareglu. Ef þið horfið á hvernig peðastaðan liggur eða hvert hún stefnir, við sjáum að hvíta peðastaðan stefnir hérna yfir á kóngsvanginn. Þetta segir okkur að það sé best fyrir hvítan að sækja á kóngsvagnum og hann ætti að reyna að sækja fram með því að grafa undan peðakeðu svarts með því að sækja að öftustu peðanum í hans keðu. Sem sagt, sækja að peðanu hérna F7 eða peðanu á E6 og hann getur gert það með að reyna að leika F-peðinu sínu fram og búa sér til veikleika hérna aftast í peðakeðunni og leið að hann er búinn að ná öftustu peðanum hjá svörtum þá verður auðveldar að sækja að hinum peðanum. Aftur á móti ætti svartur að reyna að sækja fram hérna á drottningavagnum því að peðastan hans stefnir í þá átt. Planið hans getur verið að leika B-peðinu hérna áfram og reyna að grafa undan hvítu peðakeðunni. Samanskapi alveg eins og við töluðum áðan. Kíkjum á annað dæmi peðastöðu og hér erum við peðastöðu þar sem að við sjáum veikleika. Og veikleikin í þessari stöðu er D-peð svarts. D-peð svarts verður ekki valdað af öðru peði. Og það er ágætis regla að almennt með peðin að hugsa sér vel áður með að leikur þeim því það er ekki hægt að bakka með þau. Hér til dæmis var svartur, getur við séð að svartur var síðast að leika C-peðinu sínu fram og þá skildi D-peðið sitt eftir, D-peðið verður ekki valda öðru peði og þá er það veikleiki. Það er ágætis þumalputtaregla. Það hefur varanleg áhrif á stöðuna að leika peðunum fram. Ef leiður að leika peðunum fram þá getið ekki bakka með það, þið getið ekki leiðrétt mistökin. Það er líka ágætt að reyna að stefna því að fá upp stöðu þar sem að peðin geta valdað hvort annað. Ef að peðin valdi ekki hvort annað þá þurfa verðmætari mennirnir að eyða tíma í að valda peðin. Hér er svartur með bakstætt peð á opinni línu og það er mjög auðvelt fyrir hvítan að sækja þessu peði. Einlega fyrir hvítan að sækja þessu peði væri til dæmis að tvöfalda hrókana á línunni, hlaða á peðið og af því að það verður ekki valda með öðru peði þá þurfa svörtu mennirnir að hugsa að valda það og það geti fallið á endanum. Þetta er svona varanlegur veikleiki. Næst langar mig að sýna ykkur stöðu þar sem að svartur hefur aðeins öðruvísi veikleika. Hann hefur reyndar bakstætt peð og opin línu alveg eins og áðan en í þessari stöðu hefur hann líka veikleika fyrir framan peðið
og hann einkennist af því að fyrir framan peðið er reitur sem verður ekki valdaður af peði. Það er ekkert svart peð sem getur valdað þennan reit og þess vegna er þetta mjög góð svona bækistöð fyrir hvítumennina, til dæmis sérlega góð staði fyrir riddara eða biskup. Þannig ef hvítur riddari getur hoppað hérna á D5 þá getur hann staðsett þar bara varanlega, það er ekkert peð sem getur rekið henni í burtu og það gerir þann mann mjög sterkan. Reynið því að forðast að búa til svona veikleika í peðastöðun ykkar með að leika peðanum of langt fram. Þetta peð hérna á E5 væri sennilega bara betra eða væri hérna á E6, þá væri það valda reitin fyrir framann D-peðið. Hér sjáum við peðastöðu þar sem að peðastöða hvíts er svona frekar flöt, öll peða hvíts eru á byrjunarritunum en peð svarts er aðeins búin að hreyfa sig og það sem er einkennandi fyrir þessa peðastöðu er að hvítur hefur tvær peðaeyjar. Peðaeyja einkennist af peðum sem standa svona saman og geta valda hvort annað og hér hefur hvítur eina peðaeyju á drottningavagnum og eina peðaeyju á kóngsvagnum. Það er svona ágætis tumulputaregla að því færri peðaeyjar sem þið hafið, því betra er það. Þannig ef þið hefur margar peðaeyjar þá er peðastæðin eitthvað frekar slæm. Svartur hefur 3 peðaeyjar, en svörtu peðin eru komin aðeins lengra fram og það er miklu meira landslag í svörtu peðastöðunni. Þannig að þó að svartur hafi 3 peðaeyjar, eins og við sjáum hérna, þá ætti það að þýða að svörtu peðin séu veikari, en þetta býður líka svörtum upp á aðeins fleiri möguleika. Hann hefur til dæmis opna línu hérna til þess að sækja eftir og hann hefur tök á ýmsum reitum, þannig að þetta er ekkert alslæmt. En almennt er talið að því fleiri peðaeyjar sem þið hafið, því verra er það. Eitt í viðbót sem að ég hugsa mikið varðandi peðin, og þetta hugsa ég alltaf því ég er að tefla. Ég reyni alltaf að fylgjast með stöðu biskupana og peðana og hér til dæmis erum við með stöðu þar sem öll hvítu peðin eru á hvítum reitum og öll svörtu peðin á svörtum reitum. Capablanca, sá sterki skákmeistari, sagði eitt sinn að það er mjög skynsamlegt að stilla peðunum sínum upp á andstæðum reitum við biskupinn og það sem hann átti við með því var ef að biskupinn er á svartum reitum þá er skynsamlegt að stilla peðunum upp á hvítum reitum. Þetta þýðir að biskupinn kemst á auðveldlega á milli peðana, hann rekst ekki í peðin. Í þessari stöðu hefur hvítur mjög góðan biskup miðað við peðastöðuna sína. Biskupinn hans er á svartum reitum, peðin er öll á hvítum reitum, biskupinn kemst auðveldlega á milli. Svartur hefur hins vegar öll peðin á svartum reitum eins og við sjáum og biskupinn er líka á svartum reitum og þetta þýðir að biskupinn hann rekst í peðin og hefur töluvert takmarkaðra pláss til þess að hreyfa sig eftir heldur en hinn biskupinn. Hvítur stendur sem sagt betur í þessari stöðu, biskupinn hans getur sem sagt sótt að svörtu peðunum og reynt að hóta þeim, en svarti biskupinn getur ekki haft neina áhrif á hvítu peðin. Ef við breytum stöðunu örlítið, við breytum stöðu biskupana, þá sjáum við hvað staðan breytist mikið. Hér hefur hvítur biskup á hvítum reitum og peðin sín á hvítum reitum, þannig að hann hefur þá slæman biskup, biskupinn hans rekst í peðin. Svartur hefur góðan biskup þar sem að biskupinn hans kemst auðveldlega á milli peðana og rekst ekki í þau. Ég hugsa alltaf þetta þegar ég tefli og ég mæli með að þið prófaði að gera það líka. Það ætti að bæta árangurinn eitthvað töluvert. En þetta var svona fyrsta innslagið peð og peðastöður. Takk fyrir þetta í bili.